Тӑван культурӑпа кӑсӑкланакансем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, Атӑл леш енче Чӑваш кану ҫурчӗ ҫумӗнче Сувар этнопарк пур. Унта чӑваш мифологийӗнчи сӑнарсене чӗртсе тӑратнӑ 130 ытла кӳлепе. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн япӑхса пыракан йывӑҫ скульптурӑсене Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе нимелле сӑрласа ҫӗнӗ сӑн кӳме шут тытнӑ. Труба ҫинче пулнипе ҫеҫ. А капла пулсассӑн вӗсем юман пулсассӑн та виҫ ҫулта веҫ ҫитерет. Хӑйӑр витсе тӗлӗнтермелле хӑвӑрт ҫиет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ хӑть ҫакӑн пек витсе хӑварса пӗр ҫулхине миҫе ҫул каялла пулчӗ вӑл, пӗр 5 ҫул каялла, сентябрь уйӑхӗ, август вӗҫӗ, ҫавӑн пек сентябрь ҫурриччен питӗ нумай, питӗ вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑччӗ. Вара ӗнтӗ вӗсем курӑнмаллах ҫавӑн пек кӑмпасем пула пуҫларӗҫ. Уҫӑ тӳпе айӗнчи йывӑҫ кӗлеткесем вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене ҫӑмӑллӑн парӑнаҫҫӗ. Йӗпе-сапара ҫӗреҫҫӗ, шӑрӑхра типсе ҫурӑлаҫҫӗ, кӑмпа ерсе сиенлени те пулать. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи 25 хастар ҫак халӑх ӑс-хакӑлӗн палӑкӗсене нимелле сӑрласа ҫӗнетме пуҫтарӑнни сӑваплӑ ӗҫ. Ӗҫ кал-кал пырать, пурте ӑнланаҫҫӗ ҫак ӗҫе мӗнле тумаллине. Йывӑр ӗҫ мар, анчах та пуҫтарӑнса ҫапла пӗр шухӑшлӑ пуласси пирӗншӗн кӑшт йывӑртарах пулчӗ малтан. Халь веҫех ӑнлантӑмӑр та, питӗ лайӑх нимене пуҫтарӑнтӑмӑр. Паллах, кунта ӗнтӗ ваттисен пехилпе веҫех мӗрсен юмах-сӑмах вӗсем пирӗн валли туса хӑварнӑ. Ӑна эпир вӑл усӑ куратпӑр та, ӗҫ пулать. Ҫак этнопарка уҫма пӗр 20 ҫул каялла Николай Балтаевӑн ҫемйи ҫине тӑнӑ. Чи малтан 1992 ҫултах кил хуҫи чӑваш сӑмахлӑхне тӗпчесе илнӗ пӗлӗвӗпе ӗлкесем ӳкернӗ. Ҫулсерен хамӑрӑн скульпторсене пуҫтарса икшер эрне симпозиум ирттернӗ. Тӗрӗссипе, ку нумай ӳнерҫӗшӗн хӑйне евӗр ӑсталӑх шкулӗ пулса тӑнӑ. Унтанпа кунта канма килекенсене, республика хӑнисене мӑшӑрӗ Людмила Балтаева юпасем ҫине сӑнарланӑ чӑваш мифологийӗн пуянлӑхӗпе паллаштарать. Унта сахал мар ҫын тухать. 15, 20, 30 хӑш чухне ҫулласенче хӗрӗх-хӗрӗх пилӗк ҫын та. Вара ӗнтӗ вӗсем каласа панӑ хыҫҫӑн экскурси вӗҫӗнче пурте алӑ ҫупни те мана питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем ӑна ӑнланнӑ, вӗсене вӑл питӗ кӑсӑклӑ, тата ӗнтӗ вӗсем ӑмсанса ҫам пек калаҫҫӗ. Ой, пире сирӗнмелле-ха ҫакӑн пек хӑвӑрӑн авалхи культурӑна ҫакӑн пек шайра кӑтартса, эсир халӑха каласа парса ҫам пек пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватӑр тесе. Нимене Питӗр хулинчен Балтаевсен кӗҫӗн ывӑлӗ мӑшӑрӗпе килнӗ. Атилла Чехирен тимӗрпе ӗҫлеме вӗренсе таврӑннӑ хыҫҫӑн Штиглиц ячӗллӗ академире ҫамрӑксене пӗлӳ парать. Арӑмӗ Красноярскра ҫуралса ӳснӗ. Атиллӑпа паллашсанах чӑваш культурипе интересленсе кайнӑ, чӑвашла вӗренме тытӑннӑ, хӗвелпе ят илнӗ. Мӗншӗн Атилӑна юратап, хисеплеп, унӑн ҫемйи хисеплеп, ҫавӑнпа та ман шутпа ку йывӑр мар, ҫӗнӗ чӗлхе вӑл пӗрмай пулӑшать кӑна. Эпир Атилӑпа тӑватпӑр ювелирный капӑрсем, тӗрлӗрен вӗсем пурте чӑваш мифологийӗпе ҫыхӑннӑ. Юлашки комплект эпир турӑмӑр ӑмӑрткайӑк ман анне. Аннен вӑхӑчӗ ҫем пек сахал пулсан ӗнтӗ аннене пулӑшап, экскурсисем ирттерсе парап. Аттене те, аттене те пулӑшап ӗнтӗ пултарнӑ таран. 21-мӗш ӗмӗре эпир хамӑрӑн ӳнерти скульптура чӗлхипе кӗтӗмӗр. Ҫапла майпа халӑхӑн хӑйне евӗр тӗнче курӑмне те, ниме йӑлине те килес ӑрусем валли упраса хӑваратпӑр, тет Николай Балтаев. Кӳлепесене сӑрлама килнисем те ҫакна ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Манӑн кӳлепе пӑлхар сӑнарне сӑнарлакан кӳлепе тӗлӗнсе каймалла. Илемлӗ, хӑйне евӗрлӗ, асамлӑ, хӑватлӑ пите. Пурнӑҫ ҫыхӑннӑ. Ку пек кӳлепене сӑрлама та кӑмӑллӑ. Сӑн кӗртес килет, чӑнах та нумай ҫул лартӑран ҫӗртер, хамӑр тӑхӑмсен малли те юлтӑр. Шутласа ҫӳреп-ха ӗнтӗ. Тепрехинче килнӗ чухне те ачасене илсе килеп, мӑнуксене илсе килеп, вӗсене кӑтартмалла. Хамӑн пӗтӗм кӳлепи ҫинчен пӗлмелле, вӗсене кӑтартса вӗрентес тесен. Ну, пӗлекен ҫынпа килӗпӗр. Ылтӑн ту, кӗмӗл ту, пӑхӑр ту ҫине вырнаҫнӑ кӳлепесем тасатса икӗ хут сӑрӑпа витнӗ хыҫҫӑн йӑлтӑртатса тӑраҫҫӗ. Ваттине-вӗттине асамлӑ юмах тӗнчине йыхӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева.